G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ pa taw, g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu shehˆ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn shehˆ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ hpfuhˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui geh leh ngaˬ hui geh dawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ pui daꞈ taˍ, maˇ oˬ ve lehˬ shuˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Chaw daꞈ awˬ hk'e chaw haiˬ g'a kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ mehˍ le. Chaw haiˬ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ bvuhˆ g'uˇ caˇ ve chaw htaꞈ chaw daꞈ awˬ g'a k'awꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, chaw haiˬ awˬ zuhꞈ mehˍ leh chaw daꞈ awˬ zuhꞈ maˇ mehˍ ve awˬ yanˇ, teˇ hkui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ lawn k'o, chaw haiˬ peh jaˇ ve pa taw le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw mawˇ mehˉ jaˇ ve awˬ yanˇ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw ponˬ laˬ htaˇ mawˇ mehˉ mehˉ jaw, chi beuꞈ mawˇ mehˉ ve, g'aˆ u mehˉ ve, g'aˆ mehˉ ve, hk'aˬ hk'e taw taw leh k'o g'aˆ mvuhˬ ma kaꞈ k'awꞈ chiˇ k'ai laˇ ve le. Hk'e taw taw ve le. Mawˇ mehˉ jaˇ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e laiˉ ceuˬ kaoˇ caˇ laiˉ ceuˬ te g'uˇ tawˆ-e ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chaw htaꞈ chaw hk'e tcuhˉ tcuhˬ maˇ nyi mawˬ ve chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ ve, chaw htaꞈ kaꞈ chaw hk'e maˇ nyi mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ tawˆ la maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ Laˇ huˍ awˬ hk'aw chaw g'uˇ maˇ cawˬ le. Shu chaw ceuˬ tiˉ laꞈ naw juˇ ve chaw g'uˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ pehˬ jaˇ maˇ g'uˇ maˇ maˇ-e ve, taˇ hkui ceh tiˉ k'aˆ toˇ ve teˇ moˍ le, maˇ jaˇ-oˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Hk'e te leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ k'ai i k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ maˬ awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, vaꞈ ehˉ g'a ehˉ, hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ veuꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ maˇ k'awꞈ veuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e g'a mawˬ lawˬ le. Chaw yaˇ awˬ veuꞈ k'aˇ maˇ k'awꞈ veuꞈ gaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ to nuˇ to shaˆ k'o daꞈ daꞈ tawˇ hpfuhˆ-a ve nawˬ g'a mawˬ le. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, laꞈ sheh hk'aw kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ g'a te ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu maˇ oˬ ve chi htaꞈ luˬ sheˆ ve, te tcuh gaˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ, yawˇ g'uˇ tuˇ-a ve pa taw, cuˇ yiˍ maˇ heˆ ve pa taw te tcuh gaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ kuiˬ daꞈ ve kanˉ maˇ cawˬ, te maˇ g'a. Yaˇ nehˬ yaˇ nu kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chaw hk'aw chaw naˆ peh leh haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaˇ kaꞈ paw la maˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw yaˇ kaꞈ paw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw maˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa maˇ cawˬ cawˬ ve yaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le laˇ. Yaˇ tuˉ k'o paw maˇ jaˇ le. K'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ pa cawˬ laˇ k'o, awˬ pa maˇ k'awꞈ cawˬ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Meuꞈ ve haiˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve shoˆ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'e k'o htehˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ tuˉ maˇ pui daꞈ hehˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ chi hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kawˆ leh tehꞈ iˉ juˇ-a leh tuˬ yoˬ laˇ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le. Chi hpawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ meuꞈ ve haiˬ ve lehˬ, chaw haiˬ peh jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chaw htaꞈ chaw hk'e maˇ mawˬ leh, le, hpu shi cawˬ k'o pehˇ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ shehˆ law awˬ g'aˇ piˇ taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 13, ka naˆ ehˉ 5, nawˬ hui ve, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ le. Nawˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve lehˬ, yeˬ chehˇ-aw laˇ chi beuꞈ. Maˇ yeˬ chehˇ laˇ. A shawˉ ve yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi lawˇ nyi leh, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ te-oˬ tehꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ mehˍ laꞈ sha beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. G'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ naˉ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve huˉ yeˬ maˇ g'a. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, paiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ, jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ tcuhˆ yeˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve g'a hkanˍ ve yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ ciˉ k'awꞈ piˇ htehꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a le. Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ k'oˆ ve yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn, yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ hpeuꞈ leh dawˇ nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ maˇ yeˬ ve, beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve awˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ, le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, shu shiˍ k'ai taˍ ve, jawˇmawˇ shiˍ k'ai taˍ ve yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ, shu mvuhˇ shu miˬ g'a gaˬ ve pa taw chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ngaˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ htoꞈ ma le. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ shu aꞈ kehˉ awˬ kiˇ daꞈ leh, shu aꞈ kehˉ haꞈ lu diˬ leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. Chi pa taw naˍ baˬ teˇ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yawˇ hui g'a caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui caˇ-aw laˇ? Maˇ caˇ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ k'oˆ ve chi awˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh shaˍ g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, tzuhˬ shaˍ hkehˇ naˉ ne le. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve hkehˇ. Oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ chi awˇ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ caˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yawˇ hui maˇ caˇ. Yawˇ hui lehˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh g'aw caˇ awˬ chi aꞈ ceh tiˉ caˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ yawˇ hui awˬ pon lawˇ nyi tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ le. Tzuhˬ shaˍ hkehˇ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ ve, yawˇ hui maˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, caˇ hkehˇ dawˬ hkehˇ pa taw G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ chiˇ baˬ. Naˍ baˬ teˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw le. Jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw le. Jawˇmawˇ htaꞈ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ sheˉ lai le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ chiˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve le. Aˉ yaˇ kanˇ paˆ yawˇ hui cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Hkaˍlaˍdehˇ chaw ve cuˇ yiˍ aꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ shehˆ hk'awꞈ g'a henˇ leh, yawˇ hui htaꞈ aˉ yaˇ yuˬ taˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ htaiˍ mvuh laˇ-oˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ, shiˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo ve cuˇ yiˍ aˉ yaˇ kanˇ paˆ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ceh tiˉ g'a vaˬ chehˇ ve, yonˍ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui htaꞈ awˬ meh pa piˇ ve yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ ve awˬ meh maˇ k'awꞈ kuˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve neˇ G'uiˬsha ma ve awˬ meh, neˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. Awˬ meh pa piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ meh pa peuˬ ve yoˬ le. Awˬ meh pa piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meh pa piˇ kaꞈ yonˍ hk'aˇ maˇ pa ve yaˇ paˍ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ hawˉ yawˇ hui caˇ nyi g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ, yawˇ hui jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ mvuh hpawˇ ve shi shaˉ hoꞈ lonˉ, mvuh hpawˇ ve hkawꞈ chi shawˍ le, k'ehˬ hpawˇ ve hkawꞈ shawˍ uiˍ ve shi shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ te leh, oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw haꞈ le, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve. Yaˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ ve yaˇ nehˬ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ pui. Maˇ pui pa taw, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keuˇ piˇ ve yoˬ. Baˬ keuˇ htaˇ awˬ shehˆ g'aˇ ceh yoˬ. Hk'aˬ nyi k'awꞈ mawˬ ce le. Ngaˇ g'aˇ laˇ? 10 g'aˇ laˇ? Hk'aˬ nyi ce le. Shehˆ g'aˇ baˬ keu ve awˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ Daˍriˆ, jawˇmawˇ Daˍriˆ teˇ g'aˇ chi awˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve fawˉ mehˍ ve. Jawˇmawˇ Daˍriˆ teˇ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ ve a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ cawˬ. A maꞈ lonˉ 120 g'aˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ awˬ hoˉ g'a te ve. Daˍyeˍlaˆ awˬ hoˉ g'a te pa taw, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh leh, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve, ca maˇ mawˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ aꞈ tawˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ, nawˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, maˇ g'a lawˬ hkawˉ tuˬ, aˬ miˍ htoꞈ, aˬ miˍ aꞈ maˇ na leh, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ maˬ haꞈ bon lawˬ chehˇ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ lehˬ laˇ ceuˬ shiˉ hkawꞈ hk'awꞈ baˬ keu tuˬ, nawˬ cuˬ hk'a dehꞈ dawˇ leh mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hpehˇ pui piˇ-a. Jawˇmawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le, maˇ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, lawˬ jaˇ pa taw jawˇmawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ 30 nyi hk'a gaˬ ngaˬ haꞈ maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui maˇ g'a lawˬ hkawˉ, cuˬ yiˉ dawˇ leh mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ pui piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yonˍ ve Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi-a leh, G'uiˬsha htaꞈ chi tiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve haꞈ, yawˇ ve a maꞈ 120 g'aˇ ceh ca hk'awˇ nyi leh mawˬ ve, jawˇmawˇ aꞈ heˍ hto ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ haꞈ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ kaꞈ chi hpaˇ chi hk'e te chehˇ law mehˍ Daˍyeˍlaˆ. Yaꞈ nyi nawˬ aˬ miˍ htoꞈ-a ve chi hk'e chaw k'o laˇ ceuˬ shiˉ hkawꞈ hk'awꞈ baˬ keu tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ haꞈ hpehˇ leh laˇ ceuˬ shiˉ hkawꞈ hk'awꞈ baˬ keu ve, teˇ haˉ keu aˉ piˇ ve yoˬ. Haˉ pui mawˬ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ leh hoˆ tcuhˉ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naˍ teˇ naˍ jawˇmawˇ Daˍriˆ tu leh ca nyi ve, Oˬ, Daˍyeˍlaˆ suh leh naˍ ca nyi ve, kuˬ piˇ ve yoˬ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ. Kuˬ nyi ve, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, cuˇ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ. Ngaˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ htoˇ jawˇmawˇ g'a aiˇ ve, Oˬ, laˇ caˬ shiˉ awˬ hpehꞈ haˉ dawˇ leh maˇ suh sheˍ law. Ca pa taw jawˇmawˇ lehˬ, teˇ co haˉ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ leh heˍ hto paˍ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'awꞈ k'awꞈ baˬ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai ce le? Miˬ chaˇ hk'oˆ kaꞈ gaˬ ce laˇ? Miˬ chaˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ gaˬ taˇ ce mehˍ. Mvuhˇ hpe ceh kaꞈ tzuhˬ suhˍ caˇ peu-eˬ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'e zuhˬ jaˇ le g'a k'oˆ k'o, awˬ lawn lonˉ ma awˇ ngaˇ maˬ ceh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yaˇ nehˬ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ, yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a ve le. Chaw nyi sheˍ henˇ yuˬ tuˬ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ yaˇ nehˬ awˬ hk'e tzuhˬ shaˍ hkehˇ mawˬ k'o, tzuhˬ shaˍ hkehˇ tzuhˬ dawˬ shaˍ hkehˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu dawˇ nawˇ le k'oˆ k'o, tzuhˬ shaˍ hkehˇ maˇ mawˬ leh a shu mawˬ le? G'uiˬsha mawˬ ve. Awˬ chi caˇ tuˬ yoˬ mehˬ jaˇ ve maˇ dawˇ yawˇ hui, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ dawˇ leh a shu mawˬ le? G'uiˬsha mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'e k'o, tzuhˬ shaˍ hkehˇ hawˉ heuˬ ve shaˍ piˍ ka hpehˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui co-e lehˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ mawˇ ve caˇ hkehˇ tzuhˬ dawˬ hkehˇ mawˬ k'o, G'uiˬsha leˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˍ ngaˬ hui co-e. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e awˬ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve hkehˇ mawˬ k'o, G'uiˬsha leˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ laˇ? A hiˉ nawˬ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Caˇ hkehˇ dawˬ hpehˇ piˍ ka mawˬ leh G'uiˬsha leuˇ tuˬ k'o ngaˬ hui ve yonˍ ve lehˬ, maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ meh pa piˇ ve, chehˇ kuiˬ pa-oˬ, chehˇ kuiˬ pa ve ceh teˇ maˇ heˆ. awˬ meh kaꞈ k'awꞈ pa piˇ-oˬ. Awˬ meh pa kaꞈ, chehˇ kuiˬ pa kaꞈ, yawˇ ve yoˬ hk'aˇ pa laˇ. Teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ mvuhˇmiˬ yaˇ gaˬ-oˬ, maˇ ca shuˍ daꞈ-oˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ caˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Mvuhˇmiˬ pa piˇ leh awˬ meh kaꞈ neˇ G'uiˬsha ve awˬ meh tiˉ meh piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yoˬ hk'aˇ pa laˇ? Maˇ pa le, maˇ pa. Yonˍ tcuhˉ-a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o, aˉ hk'aw tawˆ e leh chehˇ kuiˬ pa k'o, yoˬ hk'aˇ chi yawˇ k'ai ve mehˍ ve le. Miˇ yaˇ shaˍ hpaˇ daꞈ leh shaˍ vuiˇ-a laˇ k'o, yoˬ hk'aˇ chi mehˇ la ve le. A laˬ, chi pa taw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve gu hk'aiˬ shehˆ hk'aiˬ yaꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma naꞈ k'oˆ a paˆ le a laˬ. Aˬ htoꞈ ma le. Hawˉ hk'aˆ paˍ gu hk'aiˬ shehˆ hk'aiˬ yaꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ceˇ le. Chaw haˉ ceˇ, chaw mawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ ceˇ. Maˇ hawˍ, taˇ te mehˍ le. Daˍyeˍlaˆ gu hk'aiˬ shehˆ hk'aiˬ ceh maˇ heˆ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ nyiˇ laˇ veuˇ ve, awˬ hinˉ ha laˇ veuˇ ve, chehˇ kuiˬ pa awˬ meh pa kaꞈ yonˍ hk'aˇ maˇ pa ve chaw le. Chi pa taw ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cuˇ yiˍ kanˇ paˆ aˉ yaˇ chiˇ puˍ piˇ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ yaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ taˆ gaˇ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te-a kaꞈ, lawˇ kiˍ k'oˆ leh k'awꞈ pa k'ai ve chaw cawˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ aˉ yaˇ uiˍ taˆ gaˇ k'o, hpaˍ shaˍ g'a pa ve, Hkriꞈ yaˇ te-a kaꞈ uiˍ jaˇ ve teˇ htaiˍ taˆ gaˇ k'o, lawˇ kiˍ te-a k'o taˆ-e ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ hk'aˬ ma piˇ kaꞈ le, a shu a tiˉ mawˬ le. Aˉ yaˇ mawˬ laˇ? Aˉ yaˇ maˇ mawˬ, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi caˇ nyi lawˇ nyi ve a g'a hkanˍ ve yaˇ nehˬ chi awˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ tcuhˆ yeˬ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˬ mawˬ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ teˇ co-e awˬ hk'aw lo g'a maˇ keunˍ ve, Aˍbraˍhanˍ teˇ co-e awˬ hk'aw lo yaˇ g'a maˇ na-o ve, a shaꞈ 90 hk'awꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ awˬ hpawˇ miˇ teˇ co-e ma yaˇ maˇ g'a na-o ve, hk'aˬ hk'e te g'a le. Yonˍ ve pa taw g'a ve, teˇ co-e ma g'a maˇ na-o ve kaꞈ, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw yaˇ g'a ve. Chi pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi ve hk'a shuˍ, Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hkawꞈ shehˉ g'aˇ shiˍ tawˆ la ve, g'uˇ suhˍ k'o nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ, hk'awꞈ nawˉ k'o Eˇjiˇtuꞈ ve maꞈ puˍ maꞈ yaˇ g'aꞈ yuˬ-a ve, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e maˇ gaˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai le. Yonˍ ve pa taw G'uiˬsha yaꞈ k'aw k'awꞈ gu piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'aw ji lo yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ hpanˍ tawˆ-e ve, Moˉseˍ yonˍ ve pa taw. Chi hk'a shuˍ Yawˇshuˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ poˍ Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ k'awꞈ tawˆ la ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ g'a hpanˍ ve, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ, tawˆ-e tuˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ la ve jehˇ sheˍ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ k'awˇ ji lo hpanˍ k'ai leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ yonˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui a shawˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yonˍ chehˇ laˇ, yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ htaꞈ nyi tehˆ nyi leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ law teˇ law, nyiˇ law teˇ law sheh g'aw k'ai peuˬ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 11, Beˍriˆ venˇ yaˇ lehˬ, Hteˇsaˍnawˇriˆ venˇ yaˇ aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Shu maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ceˇ cawˬ nyiˇ moˍ cawˬ, Beˍriˆ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ moˍ leh Hteˇsaˍlawˇniˆ ceˇ cawˬ yaˇ nyiˇ moˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ ceˇ, Beˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ lehˬ, ha lehˬ ha k'a awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ dawˇ nyi ve, teˇ pawˆ tiˉ maˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve, dawˇ nyi ve peuˬ htaˇ hehꞈ, Yawˇ hui ve cawˇ maˇ cawˇ ve chi htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le g'aw leh awˬ hk'e bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ mehˍ. Chi ve cawˇ, oˇ ve cawˇ, k'oˆ ve hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ, Liꞈ hpu maˇ heˆ k'o, hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ tiˍ-a leh, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, Liꞈ hpu htaꞈ cawˇ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve a shaꞈ Beˍriˆ venˇ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ yeˬ chehˇ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ neˇ haiˬ tawˍ daꞈ g'aˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ co ha teꞈ kuiˬ gaˬ kuiˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ ve, beˆ maˍ laˇ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ tiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi tawˇ tawˆ awˬ lawn uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon ngaˇ ceuˬ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ daꞈ la ve naˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ. Awˬ kiˇ awˬ ngaˇ k'oˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw chaw daꞈ ve k'oˆ chi a, veuꞈ ve k'aˇ ve daꞈ ve naˉ, a sho-eˬ htaˇ chaw mawˇ tawˇ ve hkawˇ, ngaˆ daꞈ k'o mehˍ law daꞈ, chaw daꞈ k'o veuꞈ law daꞈ k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ te Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ pa taw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ gaˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw leh bon lawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh Beˍriˆ venˇ yaˇ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, dawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nyi ma hk'aw lo shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ nyi ma, nyi ma taˍ hk'aˇ, shiˍ hk'aˇ, awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ naˬ te chehˇ ve jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpfuhˆ nyi nyi hpehꞈ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ te chehˇ ve jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˍ ve awˬ htaiˍ mvuh la ve chaw jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ Donald Trump yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ ngaˬ lehˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le. Ngaˬ k'o သမ္မတ hawˉ tiˉ naˬ dawˇ ve maˇ heˆ law le laˇ. Le, ngaˬ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ ve awˬ hoˉ lonˉ သမ္မတ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e taw taw le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˉ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw g'a ve le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ le, haꞈ hanˉ la ve, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, haꞈ hanˉ la ve, k'oˆ haˆ yaw haˆ ve, maˍ haˆ la ve, shaˉ hkiˆ haˍ hkanˍ puiˉ la ve le. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ, chi lehˬ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ yoˬ le. Haꞈ hanˉ la ve k'oˆ chi, nyi ma uiˍ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve, chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ la ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ sha g'awˇ sha haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ la ve, ponˬ laˬ htaˇ maˇ haꞈ puiˉ, chaw hteuꞈ lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o dawˇ pehˍ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ nyi nyi, Caˍ Pawˇluꞈ le, teˇ naꞈ htaˇ Sawˉluꞈ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ dawˇ dawˇ pehˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ haꞈ puiˉ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ gu k'awꞈ la ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ le. Chi ve hk'a shuˍ Kaˇlaˇ hpu chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ. Kaˇlaˇ hpu chaw cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ meh awˬ maˇ k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o nyi bawˬ jaˇ ve ceˇ ve yawˇ nyi kaꞈ, leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ ve liꞈ hpu, liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a k'o nyi bawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi bawˬ leh oˇ ve a g'aw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve, dawˆ pehˍ gaˇ tiˉ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yawˇ hui g'aw ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve yoˬ hk'aˇ cuˇ leh te chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn a shiˍ tuˬ, liꞈ hpu aꞈ taˍ g'aw ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ aꞈ taˍ leh g'aw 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 leh liꞈ hpu piˍ g'aw peuˬ leh liꞈ hpu suhˉ g'aw peuˬ. Awˬ leh meuˇ liꞈ hpu suhˉ hk'a peu-eˬ g'aw peuˬ a htaˇ gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chaw chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, taˍ maˇ awˬ hk'aw lo ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˬ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ haꞈ nyi bawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ ve te mehˉ gaˇ ve, oˇ hk'e dawˇ law kuiˬ te leh liꞈ hpu aꞈ g'aw ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu teˇ k'oˆ g'aw peuˬ a ve teˇ htaˇ, le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui g'a lehꞈ nyi g'a caˇ nyi g'a shiˍ, yawˇ nyi ma hk'aw chi tawˆ e maˇ g'a ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, shaˍ g'aw k'o shaˍ g'aw mehˍ, shaˍ g'aw k'o shaˍ shiˍ, shaˍ g'aw k'o shaˍ nyi ma nuˇ la, shaˍ g'aw k'o shaˍ nyi ma pa la ve, awˬ leh meuˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw peuˬ a leh, nyi ma k'aꞈ pa peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ puiˉ la ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ la ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ a ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw leh bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ mehˬ le. Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ hpu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ le. 1953 hk'awꞈ htaˇ, Kaoˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn leh Kaoˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kaoˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn htaꞈ hehˆ paˍ leh Ruˇshaˆ ga piˇ ve yoˬ. Kaoˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ga piˇ leh maꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Maꞈ g'a hteꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kaoˍriˆ maꞈ hpehꞈ k'o jaˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ Kaoˍriˆ awˬ hawˉ teˇ tawn, Suˇ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ ve မြို့တော် naˉ ceˇ laˇ yoˬ ceˇ. Awˬ na communist mvuhˇmiˬ, communist awˬ na mvuhˇmiˬ ve teˇ tawn ve maꞈ hehnˇ jaˇ pa taw ceˇ loꞈ e laˇ yoˬ. Maꞈ g'a shoˆ laˇ yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ MacArthur k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ General MacArthur teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hpeuꞈ ve, g'aw ve, bon lawˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ hui maꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve le laˇ. Chi awˬ ngeh chaweh ve hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈ shoˆ e leh shu ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ e ve yoˬ. Kaoˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ ve communist mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lo yawˇ loꞈ e laˇ yoˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ va kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ caˉ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ. Shu awˬ paˇ gaˬ-oˬ. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi ve yoˬ. General le, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ MacArthur, G'uiˬsha kuˬ leh hkui tcuhˉ teh leh liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve, aˬ muiˬ teˇ hkui hk'e gaˬ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh maꞈ bawˆ ve yawˇ hui g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui သမိုင်း ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˇ tuˬ awˬ pon laꞈ caˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ tu la k'o, le, Facebook nyi ve tiˉ taˇ te chehˇ. Teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ tu la k'o, Facebook nyi ve, taˇ nyi k'oˆ kaꞈ nyi ve k'o ngaˬ g'a taˍ leh, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ hpu hk'oˆ tu la leh awˬ bon maˇ lawˬ sheˍ. Chi ve g'uˇ suhˍ taˍ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ g'a taˍ leh yoˬ. Ngaˬ g'a taˍ leh le, a naˍ chi teˇ maˬ loꞈ la pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu g'aw bon lawˬ ve hk'a cawˇ cawˇ yawˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o, naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Facebook, Facebook tiˉ taˇ te chehˇ le. Faith Bible jiˇ loꞈ e cawˇ ve yoˬ. A laˬ, Facebook hpu k'ehˉ ve awˬ htaiˍ te leh Faith Bible Liꞈ hpu g'aw leh, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ponˬ laˬ htaˇ nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ leh leh htawnˍ laˇ shaꞈ, mehˆ hpfuhˇ leh htawnˍ laˇ shaꞈ tu la g'a mehˆ hk'ehˇ maˇ tcuhˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ maˇ nyi mawˬ, maˇ cehˬ daꞈ g'a hk'ehˇ htuꞈ baˬ leh k'awꞈ nyi ve. Yaꞈ nyi chi hk'e ve baˬ leh Faith Bible le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ e loˬ tehꞈ le, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le. Shehˆ g'awˇ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 20 hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ to htaꞈ aˬ htoꞈ ma aꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ aꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ miˬguiˬ ve awˬ hoꞈ ha taˇ tawˆ la piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ-oˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shawˉ ngaˬ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ yaˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ meuꞈ ve haiˬ ve laiˉ ceuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ aˬ mawˬ k'o, G'uiˬsha aˬ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi aˬ mawˬ k'o, G'uiˬsha awˉ lawˉ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˇ yaˇ oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ka naˉ ehˉ 13, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la peuˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ to lehˬ nawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ laˇ ve le. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ-oˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve awˬ to hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˬ mawˬ piˇ. Caˇ tuˬ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˉ lawˉ mawˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cuˇ leh dawˇ nyi ve uˉ nawˬ nehˆ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mawˬ puiˉ ve, nyi puiˉ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ piˇ. Nyi mawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve chi lehˬ, chaw k'aˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ cawˇ ve, maˇ nyi cawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve lehˬ, chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw k'aˍ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, chaw haiˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nyi maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˉ lawˉ mawˬ piˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ vuiˬ deh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo A shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn chi shehˆ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.